Oke, ada musuh depan. There's a party in your head, I can see it. Your eyes, they tell me everything. And even if you don't wanna believe me. Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya Basafat, dan pada video kali ini kita akan bermain Free Fire Battleground lagi guys. Kali ini saya akan membagikan itu tutorial atau tips jumpshot ya guys. Oke, nggak usah lama-lama, langsung aja ke filmnya. Oke, kita sudah di dalam gamenya. Kita akan landing di daerah Clock Tower ya. Oke, sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa like, comment, and subscribe ya guys. Yang pertama itu ketika kalian jumpshot itu usahain kalian jumpshotnya seperti lompat, arahin, tembak ya, seperti itu. Saya turunnya di bagian sini aja. Senjata yang pas buat jumpshot itu seperti ini. Oke, ada musuh depan. Oke, mati. Oke. Mati, cuy. Kita ke sini. Kita masker. Sebentar gua ke praktik nih. Caranya jumpshot. Oke, teman. Kita naik ya. Awas dari belakang. Oh. Musuhnya ada di mana nih cuy? Kita keluar dulu. Masuk lagi. Kita keluar. Oh, udah mati sih. Masih ada papan di atas. Mungkin masih ada atasnya. Oh, masih ada. Di mana lagi? Oh, dia tingkat 3. Kita tembak aja musuhnya. Karena mati cuy. Oke, udah nggak ada musuh ya. Masya Allah.
alamat itu lagi. Musuhnya di mana ya? Oh, musuhnya di pagar. Pagar sama gitu. Yang dua pelurunya. Oke, nyalakan dulu yang ini. Kita lari keluar. Lep cuy. Jangan lagi musuh. Musuhnya pakai glider. Kita mati dulu. Kayak seperti itu. Yang gak ada musuh ya tadi. Kalau udah nggak ada musuh, akan perlihatin ke kalian caranya. Caranya itu seperti itu. Kalian lompat, arahin tembak seperti itu, ulang-ulangin terus kayak gitu. Kalau kalian sudah bisa seperti itu, udah jago sih game. Jika kalian berlindung di tembok seperti ini dan musuhnya lari ke sini, usahain kalian jump-nya ke sini atau ke sini. Oke. Kita ambil agrafis dulu ya. Sebut lagi. Tarik ke sini kau. Dulu. Oke guys, segitu saja video dari saya. Maaf jika videonya masih singkat. Dan jangan lupa ya klik tombol like, comment, and subscribe. And see you next time.